Gamlak Vakna a lian 22. Balak in Balaam samsak. Tua ciangin Israel mite dingkhia uh a, Jericho gei Jordan galkhat Moab gam zanglei-ah giahphual a sat uh hi. Israelte in Amor mite tungah a bawlna khempeuh Zippor tapa Balak in mu hi. Amaute tam mahmah uh ahih manin Moab mite in tua mite kihta uh a, Israel mite kihtakna hangin Moab mite linggawp uh hi. Moab mite in Midian upate kiangah, "Bawngtal in gamlak lopate a liah bangin hih mite in i kima om mi khempeuh liak tum mang ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Zippor tapa Balak, tua hun laitaka Moab kumpipa in Amor mite gam gun gei Pethor a a om Beor tapa Balaam kiangah kamtaite sawlin, "En in, Egypt panin mi honkhat hong paikhia hi. Amaute leimaitang teng dim khin uh a, keima galkhatah amaute om uh hi. Tu-in hong pai inla, amaute hat lua uh ahih manin hih mite hong samsiatsak in. Tua hileh amaute zo-in hih gam panin ka hawlkhia zo kha ding hi. Bang hang hiam cihleh thupha na piak mi in thupha ngahin, na samsiat mi in siatna a ngahna ka thei hi," cisak hi. Tua ahih ciangin Moab upate le Midian upate aisanna man ding tawh kuankhia-in Balaam kiangah pai uh a, Balak thu ama kiangah a sung uh hi. Balaam in amaute kiangah, "Tuzan hih lai-ah giak phot un. Topa in kei tungah hong gen bangin note tungah kong gen kik ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Moab uliante Balaam tawh a om uh hi. Balaam kiangah Pasian hong pai-in, "Nang tawh a om hih mite kua ahi hiam?" a ci hi. Balaam in Pasian kiangah, "Zippor tapa Balak, Moab kumpipa in kei kiangah mi hong sawlin, 'En in, Egypt panin mi honkhat hong paikhia a, leimaitang teng dim uh hi. Tu-in hong pai inla, amaute hong samsiatsak in. Tua hileh amaute do-in ka hawlkhia zo kha ding hi,' hong ci hi," ci-in a gen hi. Pasian in Balaam kiangah, "Amaute na zui kei ding hi. Tua mite thupha a kipia ahih manin na samsia kei ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin zingsangin Balaam tho-in Balak uliante kiangah, "Na gam uhah ciah un. Bang hang hiam cihleh Topa in note kong zuih ding hong phal lo hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Moab uliante dingin Balak kiangah ciah uh a, Balaam in, "Kote hong zui nuam lo hi," a ci uh hi. Tua ciangin Balak in amaute sangin a tamzaw le a zahtakhuaizaw uliante khatvei sawl kik hi. Amaute zong Balaam kiangah pai-in ama kiangah, "Zippor tapa Balak in hih bangin ci hi: Kei kiangah nong pai nading bangmah kikol awksak kei in. Bang hang hiam cihleh minphatna lianpi nang kong pia ding a, kei tunga nong gen peuhpeuh ka hih ding hi. Hong pai inla, hih mite hong samsiatsak in, ci hi," ci-in a gen uh hi. Ahi hangin Balaam in Balak nasemte kiangah, "Balak in kham le ngun tawh a kidim ama inn hong pia ding hitaleh zong Topa ka Pasian thupiakna banah a tamzaw hitaleh a tawmzaw hitaleh bangmah ka hih thei kei hi. Tu-in kong thum hi. Topa in kei tungah bang hong ci lai ding hiam cih ka theih nadingin tuzan zong hih lai-ah giak phot un," ci-in a dawng hi. Tua zanin Balaam kiangah Pasian hong pai-in, "Nangmah a sam dingin mite hong pai ahih leh tho inla amaute zui in. Ahi hangin nang kong sawl teng bek na hih ding hi," a ci hi. Vantungmi le Balaam la. Tua ahih ciangin zingsangin Balaam tho-in a la tutphah vawhin Moab uliante a zui hi. Ahi hangin amah pai ahih manin Pasian heh a, amah a khaktan dingin Topa vantungmi in lampi ah na pang hi. Tu-in a la tungah amah tuanga a nasemte nih in zong a zui uh hi. Topa vantungmi in a khut sungah namsau doksa in tawi-in lampi ah a ding a la in mu ahih manin lampi panin pialin gamlakah a pai hi. Balaam in lampi ah a paikik nadingin a la a sat hi. Tua ciangin lenggui lo kikala a pangtuakah phungah omna lamkawcikah vantungmi na ding leuleu hi. La in Topa vantungmi a muh ciangin phung phu a, phungah Balaam khe nengcip ahih manin amah in a la sat kik hi. Tua ciangin Topa vantungmi na mapai-in taklamah ahi a, veilamah ahi zongin kihei theih nading a om lohna mun kawcik khatah na ding leuleu hi. La in Topa vantungmi a muh ciangin Balaam nuai-ah lumsuk hi. Balaam heh mahmah a, a ciang khut tawh a la a sat hi. Tua ciangin Topa in la pau theisak a, la in Balaam kiangah, "Thumvei dong nong satna dingin nang bang hong cih ka hi hiam?" a ci hi. Balaam in a la kiangah, "Nang in kei nong mawlpihna hang ahi hi. Ka khutah namsau a tawi hileng ka ut hi. Tua hileh nang kong that khin ding hi," a ci hi. La in Balaam kiangah, "Na khantawnin tuni ciang dong na tuanna na la hi lo ka hi hiam? Hih bangin nang hong hih ngei ka hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Nong hih ngei kei hi," a ci hi. Tua ciangin Topa in Balaam mitte honsak a, a khut sungah namsau dawhsa tawh Topa vantungmi lampi ah a ding mu ahih manin a lu kunin a boksuk hi. Topa vantungmi in ama kiangah, "Bang hangin na la thumvei dong sat na hi hiam? En in, hih na khualzinna ah lungkim lo ka hih manin nang hong pang dingin kong kuankhia hi. La in kei hong mu-in thumvei dong hong pel hi. Hong pel kei leh tu mahmahin nang hong that khinin na la ka hingsak ding hi," a ci hi. Tua ciangin Balaam in Topa vantungmi kiangah, "Kei hong pangin lampi ah na din lam thei lo ka hih manin ka khial hi. Tua ahih ciangin tu-in ka khualzinna hoihsa lo na hih leh ka ciah kik ding hi," a ci hi. Topa vantungmi in Balaam kiangah, "Mite zui in, ahi hangin nang kong sawl teng bek na gen ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Balaam in Balak uliante a zui suak hi. Balaam le Balak. Balaam hong paina thu Balak in a zak ciangin Arnon gun gamgi-in a zatna dunga om Moab gamgi gei-a om Ar khuapi ciangah amah a dawn dingin a paikhia hi. Balak in Balaam kiangah, "Nang hong sam ding mi hong sawl hi lo ka hi hiam? Bang hangin hong pai lo na hi hiam? Nang hong liansak lah ding ka hi hiam?" a ci hi. Balaam in Balak kiangah, "En in, na kiang hong tung ing. Thu khatpeuh ka gen theih nading vangliatna nei ka hi hiam? Pasian in hong sawl thu bek ka gen ding hi," a ci hi. Tua ciangin Balaam in Balak zui-a Kiriat Huzzot khua-ah a tung uh hi. Balak in bawngtalte le tuute tawh biakna pia-in Balaam le amah tawh a om uliante kiangah a puak hi. A zing ciangin Balak in Balaam samin Bamoth Baal munah paipih to hi. Tua lai panin amah in Israel mi a madawk pente galmuh thei hi.